Pero chicos, sin querer corté una parte porque me salió mal. Ya bueno, ahí me salió un poco líquido. Ya le eché otra cucharada de harina y voy a removerlo otra vez. Hay que agarrar toda la harina posible de tu pues. Y la textura se va haciendo como más pegajosa. Es como si ya la pudieras agarrar. Y estarán preguntando, ¿cómo sabes hacer estas recetas? Yo no las hago, sino yo veo en algunos videos cómo la hacen y grabé un video que lo borré porque me había salido mal y era un fake. O sea, era mal. Así que por eso borré mi video. Pero estoy haciendo otro del ayudín. Y voy a tocarlo, todavía falta. Voy a limpiarme. Voy a lavar. Bueno, ya. Vamos a echarle un poquito más de harina, como mi cuchara ya está en eso. Voy a echarle nomás un poquito de harinita. No cae. No cae. No cae. Sal. Ya está. Mucho. Ay, se cayó. Se mancha un poquito. Se me había caído un poco de harina. Uy. Bueno, ahora sí, a remover. Miren, si les queda así, no se preocupen porque así se pone antes de que ya se haga. ¡Ay, mancho! Con la harina. Vamos a limpiar, porque si no mi mamá se enoja y hago todo mal. Bueno, ahora sí. Un trapo. Ya, ahora como ya tengo el trapo para que no se me ensucie, ya, seguimos haciendo y como la textura ya va siendo así, como más blanda, pues como el slime que se hace así, blando y estiroso, más o menos se está agarrando esa textura, porque ya le eché cucharaditas de harina. Y como ahorita acabo de echar 3 cucharadas de harina, ya es que a veces le eché bastante, pues, y ahora tengo que echarle 3. Pero si ustedes le echan poquito, solo le van a echar 1 o 2. O como yo que lo hice en le van a echar 3 para que quede así. Pero antes de echarle la segunda o la tercera, tienen que removerlo bastante para que quede bien. Porque si no va a quedar mal, pero mal. Ay, ahora sí, creo que sí, mal. No sé si le he hecho mal. Está todo feo. Más o menos. No se puede agarrar, pero está tomando ya la textura. ¿Y qué pasa si le echo otra cosa? No, otra cosa que no sea de los materiales. No, sino otra cucharada de harina. No digan más alta porque está bien, mamá. ¿Por qué? No estoy diciendo nada. ¡Ah, se me pegó! Miren, ya me acabo de manchar. ¿Qué? Y miren, más o menos agarra esta textura. Todavía no lo tengo porque está mezclándose. Pero ahorita esperemos. Otra vez me voy a tener. Así nomás. Ay, ya. Ojo que se seque nomás, ya después me lavo. Rápido, que no se dé cuenta.
Vamos a seguir removiendo por si acaso. Por si no queda feo. Acá tenía más harina escondida. Yo que ni siquiera me había dado cuenta de tanta harina que le eché. Miren, ven, miren, esta textura ya va tocando. Esperen, voy a agarrar papel que tengo acá. No. Claro que no. Ya van. Y ahora tenemos dos invitados especiales que tengo ahí que están sentados. Les voy a mostrar. Vamos a ver a quiénes tenemos. Adivinen, ¿a quiénes tenemos? A ellos. Y hay un niño que está dormido ahora mismo, que no quiere estar. Pero ella es mi mamá, que se llama Marley. Que ella es la productora del canal, no yo. Ella lo creó. Y ella siempre pone mis videos, ahora yo sé cómo poner. Pero seguimos. Okay. Ya, como les decía, ya había hecho la textura. Y miren, yo había agarrado, ya miren. Miren, ya está como que agarrando la textura de suavidad. Así que ahora, como ya está con esa textura, vamos a sacarlo del bol, del tupper. Y lo voy a agarrar. Voy a poner la cuchara aquí. La cuchara que ya la usé. Ahora lo que voy a agarrar es esto. Lo que me queda. Si se dan cuenta, tienen que mezclarlo bien. Si no lo mezclan bien, no les va a salir esa textura que yo tengo ahorita con esto. Así que miren. Todavía se pega, ¿no? Así que hay que amasarlo poco a poco. Y te estarás preguntando, ¿pero cómo lo haces? ¡Fácil! Ya les expliqué al principio. Voy a poner la cuchara acá. Lo único que tienes que hacer es echarle poquita cantidad para que te quede de esta manera. Yo en mi lado le puse bastante y le tuve que echar unas cuantas cucharadas. Pero ustedes como le van, si le echan poquito así como chiquitito, o sea, como si fuera un vaso, ya, la cantidad del vaso tienen que echarla. Si no tienen esto, ni un boldecito, solo pueden usar usen un vaso, no hay problema. Si se cayó mi trapo. Yo le voy a estar mezclando acá todo el rato. Voy a sacar mi silla que tengo acá para poder sentarme y poder seguir con esto, pues. Voy a sacar un poco más la cámara. Rodrigo. Sí, perdón, mi mamá es que está que llama a mi hermano, perdón. Perdón la introducción. Miren chicos, ya está. Ya más o menos está. Le voy a mostrar a mi mamá. Voy a dejar acá el teléfono porque tengo las manos todas llenas de esto. Y voy a mostrarle ahorita a mi mamá. Miren chicos, ya está casi hecha la masa. ¡Dios mío! Ay, hola papá. Y acaba de venir mi papá, perdón. Bueno, pero miren, ya está conteniendo la textura. Solo falta agregarle un poco más de harina y listo. Es mi papá. Bueno, ya.
Pero miren, ya está tomando la textura de un slime normal que se usa con pegamento y bórax. Sí saben que yo no tengo y yo no puedo hacer ninguno de esos slimes normales y caseros. Porque los slimes normales necesitan pegamento, líquido y bórax. Y el bórax es el ojo de lentillas, o sea, lo que te pones acá. Y yo no tengo porque no uso, obviamente. Pero después les contaré más adelante. Pero en otro video, porque ahorita no puedo, porque ya es de noche. Miren, miren chicos, ya está. Es que cuando lo aplasto bastante se nota. Así que por eso lo estoy amasando bastante. Pero pues es lo que tengo. Bueno, ahorita voy a agarrar más cositas que tengo acá. Es que dejé unas... Perdón, amiguitos, es mi hermana. Otra introducción que no puedo revertir por la mala suerte. Porque si no tendría que borrar todo el video, tendría que hacer otro slime. Así que no puedo cortar introducciones y no puedo hacer nada revertido. Así que seguimos con el slime, que es fácil, demasiado fácil. Los tutoriales lo pueden encontrar en una chica que se llama Somos Mundo. Somos Mundo. En la chica ella pueden encontrar el tutorial. Por eso estoy... ¿Y tú por qué no me saludas? Perdón, papá, es que estoy grabando video para YouTube. Ah, para YouTube. Haciendo slime. Muéstrate. Mira, muestra. Es que no te ves. Saluda, papá. Saluda a la cámara. Yo saludo. Listo. Ahora seguimos con el video. Ve con mi mamá. Ve con tu hijito Leo. Ay, me asustó. Bueno, ya. Seguimos con el slime. Saludé a mi papá porque faltaba él. Recién viene de su viaje de Sullana, que se fue a trabajar. Y se dan cuenta que en algunos videos no sale lunes, martes, miércoles, jueves, viernes. Este viernes, que es hoy viernes, hoy terminaron mis clases por fin. Y mañana puedo disfrutar de dormir hasta la tarde, hasta la noche. Y el lunes tengo que volver a clases. Bueno, es lo peor. Bueno, ya. Seguimos con el slime. Esto lo pueden también, si quieren convencerlo, no lo tienen que volver a hacer, sino nomás lo ponen en un tupper y ya después otra vez me ensucia. Otro fallo de Chía Alegría. Ya se va formando textura por textura. Es que no se va a hacer tan así. Ya. O sea, le echas arena así, ya te va a quedar así, ya. No. Tienes que esperar. Esperen, chicos, voy a dejar esto acá porque voy a tener que limpiar todo mi desastre que he hecho acá. Ya la siguiente semana ahí lo vemos en cualquier momento, pues ahí yo te llamo. Sí. Ya. Perdón, chicos. Perdón por la introducción mal hecha. Cállense. Mi papá acaba de llegar. Por eso no salen mis videos. Porque no llega y recién llega. Solo los fines de semana viene. Y ya pasaron 14 minutos desde que estoy grabando. Leo, ¿qué haces? ¿No quieres venir? ¿No quieres venir a saludar? A mí ve, tráelo. Quiere saludar a la gente de YouTube. Sí, tiene vistas. No, pero ven, acércalo.
Miren amigos, es un Leo. Mira Leo, ¿te gusta? A ver, tócalo, tócalo. Tócalo, no seas tímido. Tócalo, tócalo. Asusta a la gente. Pobre Leo. Así, un mal olor, es el viernes, ¿verdad? No viene. Miren chicos, miren. O eso. Miren chicos, miren. La masa ya se está haciendo. Sí, ya se hace esta masa. Ya todavía no queda, pero ya se está haciendo casi estirable. Solo falta amasar un poco más. Que voy a sentarme otra vez. Porque me duelen mis piernas. Me duelen mis piernas y me duelen. Me quiero sentar. Salió una ampolla. Zapato te gusta. No, esta zapatilla. Pero el agua está tibiecita porque yo me bañé en la mañana de aquí para atrás. ¿Tienes curita? No, papá, no tenemos. Ya me va formando un poco más. ¿Qué dije, Leo? ¿Qué es eso que está debajo en la silla? No sé, ya mi peluche roto que Leo me rompió. ¿Cuál? Bueno. Mira lo que le ha hecho. Si todo mi familia lo quiere comprar, yo mi mamá lo consiguió. Y me falta que yo lo quiero comprar. No le dejo ¿Destructor? Más bien destructorazo. Yo me destruyó toda la casa. Hasta mi cama se sube. Bueno, a seguir. A seguir, a seguir, a seguir. Agarrando más arena para que se quede más bonito. Lo estoy haciendo aquí para que no se me salga toda la arena y se me ponga acá la mesa. Porque la mesa es más difícil de limpiar que se quede, ¿no? Aquí nomás lo barres. Ya está. Perdón por todas las interrupciones. Es que no puedo cortar las partes. Y Vale, cierra esa ventana porque está entrando bastante tierra. La ventana. ¿Y bailar? No, gracias. Tú estás haciendo. No, el profesor su local lo ha alquilado. Y ya, pues bueno, gracias. Y ella no lo habla nadie. Mira. No, no sé cómo quedó. Sí, la profesora lo mandó para la otra semana porque esa semana están ocupados con el examen y no quieren, no quieren que los muchachos, que mejor que termine sus, la otra semana que ya están. El viernes, ¿no? Pero el viernes no. Listo. No, me dicen esta semana, sí. ¿Qué? Pero al final. O sea, es que ya Ya no más fuerte, claro, ya no tienen mucho pues. Y Ella también el viernes. el otro día no me están queriendo botar de vacaciones. Porque ahí me deben. ¿El jefe o el recursos? No, recursos, me deben. Pero el no papel. Mira. No, no sé Las qué. vacaciones de todo. Esta, mira. ¡Ay, otra vez! ¿Qué? ¿Por qué? Ya más o menos les
va a quedar más o menos la masa. Tienes que mezclarlo bastante. Tienes que mezclar bastante. Tienes que mezclar bastante. Sí, claro, yo también. O sea, y nada está, ya pensé que no está acostumbrada un poco de lluvia. Y ha hecho frío. Hasta el hombre tiene frío, quiere cama nomás, colchas. Quiere arroparse. ¿Cuándo nos va a bañar? El domingo. No, el domingo no. Ah, no, el miércoles. El lunes. No, el miércoles. ¿No? El feriado de la mañana. Un montón de pilas y desde ahí está prohibido salir. Pero ya ha salido Pero hoy día ha salido como estado la lluvia. No ha salido. Sí, ha salido a porque brilla en las macetas de afuera. Que lo sabe. Y a veces se ha venido a la casa. Torreño. Bien, ya va a tocar esta textura. Lo voy a hacer con el poste. Es que yo la voy a dar acá. Y se va a formar. No sé si mañana. No sé si mañana también lo voy a poder hacer. Porque Porque toda la tarde, para que seguro de que se queda hasta la 1 o 2 en el teléfono. Pues tiene ejercicio ahorita. Que se vaya y se vaya a dormir. Porque han entrenado ayer en el estadio. Ahí no se van a mostrar. ¿Qué vamos a comer mañana? Temprano. ¿Saben qué voy a hacer? Voy a amasarlo, ¿saben cómo? Voy a hacer con un ratillo que tengo ahí chiquito. No, así nomás de esta medida. Voy a amasarlo, ya ven. Voy a dejar esto así, ya vengo. Porque recibe de lo que ustedes hablan, lo transmiten. Entonces, si, por ejemplo, voy a comenzar a hacer hechos relevantes y decir, puta, cada vez que para que, ¿cómo se llama? Cuando tenga que hacer el informe de gestión, yo ya tengo ahí y ya meto. Por eso es lo que le vacío. Ya me dan cuenta. Y eso de que ya pasaron 2 semanas de la tesis. Oye, me llaman y después ya no me acuerdo. Yo tengo esto. No, yo le daba a él, y yo tenía que hacer unas apuestas, pero esa parte, igual tiene que avanzar, pero Me voy a poner acá. nada, aquí seguramente lo van a pedir otra cosa. Hay que jugar con el slime para que se quede con la textura del video. El canal que hizo esto es todo mundo. Mira. No, desde la noche ando. Desde. Desde la semana pasada que quería hacer su slime. Y desperdicia las cosas. No, esto no es desperdiciado. No le sale, pues no vale, pues eso se bota, ¿no? No, yo no boté nada. No, mamá, no boté nada. Y
Y Y la ya. América nunca dijo nada. Bueno, y ahora voy a amasarlo acá dentro. Para el segundo trimestre, para el segundo exterior. Nosotros como, si ya estás inscrito, estás inscrito, pero ya te pasarán para otra temporada. Si no me compro no es porque hago en mi casa. Miren, ya está. Miren, ya está. Miren, miren. Miren. El que nos trajo toda la ciudad de sus padres, sus superiores, en la falla, Si no le sale, no me lo dejan así. Lo dejan así, que no se estire. Lo pueden dejar así. Una receta bastante fácil. Si no le sale, es porque le eché mucho ayudín, cada cosa así. Bueno, chao chicos. Este slime es un like, sí funciona, solo que como yo le agregué bastante ayudín no salió bien, pero sí funciona, así que chao, nos vemos otro día.